Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi ki he ʻAfiona, pea toe fakafetaʻi koeʻuhi ko e ʻaho ko eni mo e tāpuaki, pea mo hono folofola ʻoku mau ʻunuʻunu mai ki ai. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni, fakamaama e folofola ni, fakalotolahi ʻaki kimautolu, koeʻuhi ko e pilikimi ʻoku mau fai ʻi taimi ni, ke mau aʻusia ʻitāniti ʻoku mau fononga ki ai. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kei kole pē ke u hūfanga pē he ngaahi fakatapu kotoa pē, toutou aofaki atu pē mei heʻetau polokalama ko eni ʻa e Tohi Tapu fakauike, ʻatā pē ʻa e faingamālie ko eni mo e motuʻa ni ke hoko atu ai pē hono huluhulu e ngaahi folofola Sāpate ʻoku tau ʻamanaki ki ai, kae ʻumaʻā tokoni ʻa kinautolu kau malanga, kae ʻumaʻā e meʻa tēpū ko hotau tokoni fakalaumālie hotau ʻaho. Fakalotolahi maʻa kitautolu, ʻo maʻa ʻetau ngaahi teu, mo ʻetau ngaahi malanga, mo ʻetau ngaahi fatongia, ka ko e koloa mahuʻinga hono fakamakalohi hotau laumālie ʻaki ʻa e folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ke tau ʻinasi ai pea tau fononga ai ʻi he ʻaho tāpuaki ʻoku tau fononga ai he ʻaho ni. ʻIkai ke ko e folofola ʻo e ʻaho ni, fakaʻamu ke toʻo mai pē Kosipeli ko eni naʻe hiki tohi ʻe Sione, vahe ʻuluaki pea ko e veesi 6 ki he 8, pea mo e veesi 19 ki he veesi 28. ʻA ia ko e talanoa eni ki he fakamatala ʻa Sione Papitaiso fekauʻaki pea mo Sīsū Kalaisi. Tau fou mai foki he ngaahi ako Tohi Tapu kimuʻa ki he ngaahi talanoa, ki he ngaahi predictions, pe ko e ngaahi palōfisai meia ʻAisea 40, pea Malakai vahe ʻuluaki veesi 3, ʻa e ngaahi talanoa pea hiki tohi e ngaahi Kosipeli fekauʻaki mo e hoko mai ʻa e fakamelomelo. Hoko mai e tokotaha ko Sione Papitaiso ko e fakamelomelo. Ko e tokotaha ʻoku ne haʻu mai ʻo talateu kiate kitautolu, ʻomai ʻo tala mai kiate kitautolu ʻe hoko mai ʻa e tokotaha he muimui mai ʻi hono tuʻa. Te ne papitaiso ʻe Sione Papitaiso ʻaki ʻa e vai, ka ko e tokotaha ko eni te ne papitaiso ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Kae kehe, tau hoko mai eni ki he Kosipeli hono hiki tohi ko ē ʻe Sione, fakatatau ki heʻene hiki mo e ngaahi fakamatala ki he tali ʻa Sione Papitaiso fekauʻaki pea mo e ngaahi fehuʻi naʻe fai ʻe he kau Līvaite, pea mo e kau taulaʻeiki, pehē foki ki he ngaahi fehuʻi naʻe fakahoko ʻe he kau Fālesi fekauʻaki pea mo Sione Papitaiso. Kae kehe, tau fononga lelei pē ai, mahino pē kiate kitautolu ia, puipuituʻa e Kosipeli ko eni hono hiki tohi ʻe Sione, pehē tokua he faʻahinga ko e Kosipeli fakalaumālie, talanoa kotoa pē ʻa Sione ki he ngaahi meʻa ʻo loto langi, talanoa kotoa pē ʻa Sione ia ki he hoko ʻa e folofola ʻo kakano, hangē ko e veesi ʻuluaki pē Kosipeli hono hiki tohi ʻe Sione, ko e foʻi talateu kotoa pē ia e toenga e Kosipeli ʻa Sione. ʻI he kamataʻanga kuo ʻi ai ʻa e folofola. Pea naʻe feangai mo e ʻOtua ʻa e folofola. Pea naʻe ʻOtua ʻa e folofola. Fatongia talanoa ko e folofola ko e logos, ʻuhinga ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e words ia, ko e folofola ia. Naʻe ʻosi ʻi he kamataʻanga pē. Pea toki aʻu foki ki he Sione vahe ʻuluaki pea ko e veesi 14, pea hoko ʻo kakano. Ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e folofola ia, ko e logos ia, ē? Naʻe ʻosi feangai pē mei muʻa. Naʻe ʻikai ke toki hoko mai pē ia, naʻe toki hoko mai pē ʻo ʻai kakano ʻi māmani, ka naʻe ʻosi feangai pē ia ʻi muʻa. Pea mo e ʻOtua. He ko e ʻOtua ʻa e folofola. Kae kehe, mahino ʻaupito ki he talateu ko ia ʻa Sione vahe ʻuluaki, pea ko e veesi ʻuluaki ki he 4, ʻikai ke ngata ai, pea naʻe hoko mai ʻa e logos, ko e logos ko ia, ko ia ʻa e maama. Pea ko e maama ko ia naʻa ne ulo ʻi he lolotonga e poʻuli. Naʻe kau poʻuli pea fuofuonoa pē ʻa māmani pea mo lala. Ka naʻe hoko mai ʻa e words, ʻa e folofola ke maama mai, pea naʻe maama. Pea ko e meʻa mālie he naʻe ʻikai ke lava he kau poʻuli ʻo māmani ke ne hanga ʻo pūmoa, pe te ne hanga ʻo puleʻi, pe te ne hanga ʻo makupusi ʻa e maama. Ka naʻe hanga he maama ʻo puleʻi. Naʻe hanga he maama ʻo ne hanga overcast ʻa e poʻuli. He ko ʻetau sio, ʻetau fatongia he ngaahi ʻaho ni, ko ʻetau fakaulo pē ha maama he lolotonga ha kau poʻuli ʻo maama. Ko ʻene tāmateʻi pē maama, maʻu he poʻuli. Faʻifaʻiteliha pē ʻa e maama ia, pehē pē ʻa e hoko mai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pehē pē ʻa e ʻOtua ʻene hoko mai, logos ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e maama ia. Pea naʻe ʻikai ke lavaʻi ʻe he maama ʻe he poʻuli ia ʻa e mafai mo e fakaleveleva ʻa e maama. Ka ʻi he, ko e kiʻi talateu lelei pē ia ko e kosipeli ʻena hiki tohi ʻe Sione. Ko hono natula pē ʻona. Talanoa pē ki loto langi. Talanoa pē ki loto langi. ʻO e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Talanoa pē ki loto langi, nē? Ka ke tau hoko atu leva ki he veesi 6 pea mo e veesi 8. Kamata mai foki ko e talanoa ʻo e ʻaho ni focus ia ʻi he tali naʻe fai ʻe Sione Papitaiso. Manatuʻi kuo ʻosi ongona atu foki e tala ia, hangē ko e ngaahi fakamatala ko eni ngaahi kosipeli ʻa Mātiu, vahe 3 veesi 1 ki he 12, Maʻake vahe 1 veesi 1 ki he 8, Luke vahe 3 veesi 1 ki he 18, ʻosi ongona atu e tala ia ki loto Selusalema. Fanongo ai e kau Līvaite ia, kau taki lotu ia, hoko ia, ʻikai ke ngata ai, fanongo ai e kau Fālesi, kau Fālesi ko e kau fakahinohino lao, pe ko e kau faiako Tohi Tapu ia ʻo e ngaahi ʻaho ko ia. Naʻa nau fanongo leva ke ongona atu e tala ko eni, ʻoku ʻi ai e leʻo ʻoku kalanga he toafa. ʻOku ʻi ai e tokotaha talamai ko ʻene meʻakai ko e heʻe ko ʻene honi ʻo e vao, ʻoku nofo pē he vao, talamai, ʻikai ke ngata ai, papitaiso ʻi tuʻa vaitafe Soatani, ʻi tuʻa Pētani. ʻOku ne fai papitaiso ʻi he vai mo ne kalanga ko ia pē ʻa e fakamelomelo, mou teuteu he hāʻeleʻanga ʻo Sihova. Ngaahi kosipeli ia. Mālie ʻaupito e talanoa ko Sione, focus ʻa Sione ia ʻi he foʻi conversations, pe ko e foʻi tālanga, pe ko e tali fehuʻi naʻe fai ʻe Sione Papitaiso, fekauʻaki pea mo e tali mo e fie ʻilo ʻa e kau taki lotu ʻo e ʻaho ko ia. ʻAi ki he veesi 6 ki he veesi 8, ʻoku lau atu pē. Naʻe hoko mai ha tangata naʻe fekau mei he ʻOtua, ko hono hingoa ko Sione. Ko e tokotaha ko ia naʻe haʻu moʻo fakahā, koeʻuhi ke ne fakahaaʻi ʻa e maama, koeʻuhi ke tui ʻa e kakai kotoa pē ʻiate ia. Naʻe ʻikai ko ia ʻa e maama, ka naʻa ne ʻi ai, koeʻuhi ke ne fakahaaʻi ʻa e maama. Ē? Sio, hoko leva ʻosi pē ko e foʻi talanoa ia veesi 1 ki he veesi 4, ʻa e talanoa ko e logos, ʻa e folofola, hoko ʻa e folofola ʻo kakano. Pea mo e hoko e feangainga ʻa e folofola, pea mo e ʻOtua e talanoa ʻe fakatatau kia Sione. Ka hoko atu leva veesi 6 ki he veesi 8, naʻa ne ʻi ai ha tangata ne fekau mei he ʻOtua. Hoko atu leva ia ke hoko mai ʻa Sione Papitaiso. Ē? Manatuʻi heʻetau talanoa ia Maʻake vahe 1 veesi. Takau e kosipeli naʻe tohi ʻe Maʻake ia. Fakatokoto pē ʻa e kosipeli ʻa Maʻake ke ne talanoa e hoko mai ʻa Sione Papitaiso. Tatau pē mo Sione. ʻIkai ke ngata e ʻuluaki talanoa ki he folofola, ne kakano e folofola mo e feangainga mo e folofola, pea mo e ʻOtua he kamataʻanga. Hoko mai leva ke hoko mai ʻa Sione. Ne hoko mai ʻa e tangata naʻe fekau mei he ʻOtua ko hono hingoa ko Sione, pe ko Sione Papitaiso. Ko e tokotaha ko ia naʻe haʻu mo hono fakahā koeʻuhi ke ne fakahaaʻi ʻa e maama. Sio, ko e taukave ʻa Sione. Ko Sione Papitaiso, ke ne haʻu ke fakahaaʻi ʻa e maama. Ko e maama ko ia, ko e folofola ia. Ko e logos, hangē ko ʻene ʻasi he veesi 1 ki he veesi 4. ʻOku ʻikai ko Sione Papitaiso ʻa e maama. Ka ko ʻene haʻu ke fakahaaʻi ʻa e maama. Ē, sio ko e foʻi meʻa mahuʻinga. Meʻa mahuʻinga ko hono talateu ia mo hono fakahā ʻi tautolu fakatatau ko hai ʻa Sione kapau te tau fehuʻi. Ko hai ʻa Sione Papitaiso. ʻA Sione Papitaiso kia Sione. Ki he kosipeli ko eni, ki he ʻaposetolo ko eni ko Sione. ʻE pehē mai ʻe Sione, ko Sione Papitaiso ko ʻene haʻu ke fakahaaʻi ʻa e maama. Ko e talafekau ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e maama. Ka ko ʻene haʻu ke fekau ia, fekau mai ʻa e ke ne hanga ʻo fakahā mai mo ne talateu mai ʻa e maama ki māmani. Sai, hoko atu leva ki he veesi 19, ko e foʻi talanoa eni, pe ko e foʻi tālanga eni. Ē? Veesi 19 ki he veesi 21. Pea ko eni ʻa e fakahā ʻe Sione ʻi he fekau ange ki ai mei Selusalema ʻe haʻa Siu, hani taulaʻeiki mo hani Līvaite ke fakafehuʻi kiate ia ʻo pehē, Ko hai tū koe? Pea naʻa ne fakahā, ʻo ʻikai te ne fakaʻikaiʻi, ʻio naʻa ne fakahā, ʻoku ʻikai ko au ia ʻa e Mīsaia. Veesi 21, pea nau fehuʻi kiate ia, Pea ko hai koe? Ko ʻIlaisiā? Pea ne pehē, ʻOku ʻikai. Ko koe ʻapē ʻa e palōfita? Ka tali ʻe ia, ʻIkai. Ē, toe hangē ko e ʻuluaki fehuʻi eni naʻe fai ia he kau tau, meʻa ke tau hanga fakatokangaʻi. Naʻe ʻuluaki fai atu ia pē mei loto Selusalema, naʻe ʻalu atu pē ʻa e kau talafekau. Naʻe ʻoatu ia mei he kau taulaʻeiki pea mo e kau Līvaite, ʻa ia ko e kakai māʻolunga taha, ko e kau ʻulu eni ʻo e siasi. Ko e kau taki eni, ē, ko e kau taulaʻeiki lahi, pea mo e kau Līvaite. Pea ko e ʻalu atu leva ʻenau fehuʻi, ko hai koe, ko hai tū koe, ē, fehuʻi in general ia. Ē, ko hai koe? Ē, ʻoku ʻikai ko koe ʻa e Mīsaia, ʻikai ke ngata ai ko, ʻoku ʻikai ko ʻIlaisiā koe pe ko ha palōfita koe, talaange ʻe Sione ʻikai. Ē, ʻIkai, matamata ange foki ʻetau talanoa, ʻosi ongona ʻete tala ai. Ko e ngāue ʻoku fai ʻe Sione ia, matamata pē ia ki heʻenau fakakaukau ko e palōfita. Pea ʻikai ke ngata ai, naʻa nau ʻosi fanongo kotoa pē, ko e kau taki eni, ko e kau ʻulu ʻene siasi. Naʻa nau ʻosi lau ʻe nautolu e Fuakava Motuʻa, pea naʻa nau ʻosi ʻilo e ngaahi palōfisai ke hoko mai ʻa e fakamelomelo, ʻe hoko mai ʻa e leʻo ʻe kalanga he toafa, ʻa e talanoa ki ai ʻa ʻAisea 40. Matamata kuo ʻosi ʻilo pē ki ai, ka ko ʻenau fakapapauʻi ange pe ko Siana eni pe ʻikai. Ko ʻenau fakafehuʻi ia. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kia kitautolu ia kau fanongo, ʻa e kau malanga, kau ako Tohi Tapu. Ko e fakafehuʻi ko eni ʻoku ne hanga ʻo fakamahino ʻa e truth, pea mo e moʻoni ʻo e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ngata ai, ʻikai ke ʻohovale pē tupukoso pē ʻa māmani, ʻohovale pē tala mai ʻoku ʻi ai e tokotaha ko Sīsū, luelue hake, tala mai ko ia naʻe, ko ʻene fakakakato e palōfisai. ʻIkai, naʻe ʻikai ke pehē hoko mai ʻa Sīsū. Hoko mai ai hotau Fakamoʻui, naʻe tokotaha naʻe muʻomuʻa mai. Naʻe ʻi ai e tālanga naʻe fai. Naʻe ʻi ai e ngaahi fakafehuʻi, and all of a sudden, hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mahino, moʻoni, ko ʻetau hanga ʻo fakamahino pea fakamoʻoni, ʻio, moʻoni, naʻe hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko e ngaahi ko ʻetau kave ʻi māmani, pea mo e ngaahi lotu Siu, ka ngaahi lotu ko eni Judaism. ʻOku nau kei tali pē nautolu pe ko e ke nau ke haʻu ʻenau Mīsaia, pe te nau tui nautolu ko Sīsū e Mīsaia. ʻOku nau kei tali pē nautolu ke nau Mīsaia ko eni prediction, pea mo e ngaahi palōfisai he Fuakava Motuʻa. Ka fakamahino ʻe tautolu ia, ʻi he ngaahi talanoa ko eni mo e ngaahi witness ʻa e kau fatu kosipeli, naʻe ʻosi hāʻele mai ʻa Sīsū. He ko e hā e ʻuhinga, naʻe muʻomuʻa mai e tama ko Sione Papitaiso, ko ia naʻa ne hanga ʻo fakamatala ko e eyewitness fika ʻuluaki ke hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke, ko ʻetau nofo ʻetautolu fakaʻuhinga ki he lelei pea mo e tāpuaki ʻo e ngaahi potu folofola ko eni, mo e ngaahi fakafehuʻi, fakamoʻoni ki ai e kau Līvaite, fakamoʻoni ki ai e kau taulaʻeiki lahi. Hangē ko e fakatalanoa, manatuʻi ko e kakai nofo eni pea mo e Tohi Tapu ʻi loto Selusalema, ʻi loto temipale. Nau ʻosi lau ʻe kinautolu, nau ʻilo e ngaahi meʻa ko ē ʻe ngaahi hoko mai. Kae kehe, tau hoko atu leva ki he veesi 22, he veesi 23. Pea naʻa nau pehē ki ai, pea ko hai ai koe? Koeʻuhi ke ʻi ai ha, ʻa ia ko e kau fakamatala eni ʻa e kau talafekau ko ē ʻa e kau Līvaite, kau mai e kau taulaʻeiki. Ko hai ke ʻi ai haʻamau fakamatala kiate kinautolu naʻe fai homau fekau? Ko e hā hoʻo poa kiate koe? Pea ko e tali leva eni ʻa Sione Papitaiso. Pea lea ʻe ia ʻo pehē. Veesi 23 ia. Ko au ʻa e leʻo ʻo ha tokotaha ʻoku kalanga he toafa. Fakatonutonu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo Sihova, ʻo hangē ko e lea ʻa e palōfita ko ʻAisea. Sio ki he fatongia mou meʻa ʻi, ʻe houʻeiki mo e kāinga, ki he tali ko eni naʻe fai ʻe Sione. Tali pē ʻa Sione fakatatau ki he palōfisai. Tali pē ʻa Sione fakatatau ki hono fekau, ko au pē ʻa e leʻo ʻoku kalanga he toafa. Ko ʻAisea 40 ē. Mo fakatonutonu e hāʻeleʻanga ʻo Sihova. Ko au ia. ʻIkai ke u hoko mai au ko ha palōfita. ʻIkai ke u hoko mai au ko ha Mīsaia. ʻIkai ke u hoko mai au ia ko ha fakamoʻui pe te u ʻalu naua ke hangē ha ʻotua, ʻikai. Ko au pē ʻa e kiʻi leʻo. Ko e kiʻi leʻo ko ia. Leʻo ʻoku kalanga, ʻikai ke kalanga ia he fuʻu loto temipale. ʻIkai ke kalanga ia ʻi loto Nukuʻalofa ke mahino ko ha palēmia pe ko ha tuʻi pe ko ha māʻolunga he puleʻanga. Kalanga he toafa. Kalanga he toafa. Kalanga he toafa hangē ko ʻetau ngaahi ako Tohi Tapu kimuʻa. Tokotaha pē ia ʻoku ne teuteu e hāʻeleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e tokotaha ʻoku fakamāʻoniʻoni ʻene moʻui. Tokotaha ko ia ko e tokotaha ʻoku ne fakamāʻoniʻoni, he ko e halanga tokotaha muimui mai, ko e māʻoniʻoni ia. Ko e māʻoniʻoni ia ʻe hoko mai ai ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke mālie ʻaupito ko e tali ia ʻo fakatatau ʻo hangē ko e lea ko ia ʻa e palōfita ko ʻAisea. Hangē ko ʻetau fakatalanoa ʻanenai, kuo ʻosi meaʻi. Hangē pē ko e tonu ke tala ki he kau Līvaite, fakataha ka mo e kau taulaʻeiki, ko e ngaahi tohi ko ena naʻe hangē ko e tohi naʻe tala mai naʻe folahi ʻe Sīsū, naʻa ne lau ai ʻe Sīsū ʻa ʻAisea 61. Ko e ngaahi tohi ko ia Fuakava, ko e folofola pe ko e Tohi Tapu ko eni ʻi he kuonga ʻo Sīsū, ko e ngaahi tohi Fuakava Motuʻa ia. ʻOku ʻi loto kotoa ai ʻa e ngaahi palōfisai, ko eni ʻoku fakaʻato ko eni ʻa Sione Papitaiso ko eni. Pea mo e toe hoko mai ai ko Sīsū Kalaisi. Talaange ʻe Sione, hangē ko ia ko e meʻa ʻoku lea ki ai ʻa ʻAisea, ʻo na ʻoku ʻi he Tohi Tapu pē ia. Ke fakamahino ki he kakai ko eni, kau Līvaite mo e kau taulaʻeiki, ʻoku ʻikai ko ha lasu, ʻoku ʻikai ko ha fakamahamahalo eni. Ko e meʻa pē eni ʻoku ʻosi talanoa ki ai e folofola ko ena ʻa ena ʻoku tuku ʻa e Tohi Tapu ko eni ʻa e kakai Siu ʻoku tuku he loto temipale. Lea ki ai ʻa ʻAisea, ko au ia. Ko au e leʻo ko ia ʻoku kalanga he toafa. Ē? Kae kehe, hoko atu leva ki he veesi 24, veesi 25. Pea kuo fekau mai ha niʻihi mei Fālesi. Fakatokangaʻi, ʻosi leva e foʻi talanoa ia, e foʻi tālanga, ʻalu atu leva e kau talafekau ia, e kau Līvaite, mo e kau taulaʻeiki, hangē ko ʻetau fakatalanoa ki ai, ko e kau māʻolunga eni e siasi, ko e kau hierarchy eni ʻo e siasi. Ko e fekau hoko mai ko e kau Fālesi ia. Manatuʻi ko e kau Fālesi, ko e kau fakahinohino lao ia, pe ko hono ʻai mai ki hotau kuonga ni, ko e kau ako Tohi Tapu ia, ko e kau faiako Tohi Tapu ia, ko e kau toketā, pe ko e kau palōfesa ia ʻe ʻilo loloto mo hono sivi hākili ʻa e Tohi Tapu. Nau maheni ʻaupito, ʻaupito pea mo e Tohi Tapu. Fehuʻi mai eni ia meia nautolu ia. Fakatokangaʻi e fehuʻi ʻanenai, fehuʻi in general, ko e Mīsaia koe, ko e palōfita koe, ʻe talanoa ʻata lahi ia. Ko eni siʻi ke fehuʻi fakaikiiki, ʻalu ke fehuʻi e kau Fālesi ia, ʻalu ke fehuʻi fakatokāteline. Ē, ʻalu ke fehuʻi fakatui, fakaouau ko ē e lotu. Ē, ko e ʻuhinga foki ia ko nautolu ia. Ko e kau fakahinohino lao ia. Feʻiloaki pē ia ko e kau Fālesi. Ko e kau poto eni ʻo e ʻaho ko ia ʻi he temipale. Veesi 25, pea fehuʻi ʻe kinautolu ʻo nau pehē ki ai, pea ko e hā ʻoku ke fai papitaiso ai? Fakatokangaʻi, fakafehuʻi mai leva e kau Fālesi ia ʻi he ngaahi meʻa naʻe ngāue, ko e hā e meʻa ʻoku ke fai papitaiso ai? Fehuʻi e kau taki ʻanenai, ko e hā ʻoku ke, ko e palōfita koe, ko e Mīsaia koe? Ē? Sio ki he mālie ko eni e foʻi tālanga ko ē. ʻO kapau ʻoku ʻikai ko e Mīsaia koe, pea ʻoku ʻikai ko ʻIlaisiā koe, ʻumaʻā he palōfita, ka ko e hā ʻoku ke papitaiso ai? Matamata kitautolu ko e tui foki naʻe fai ʻe he kau Fālesi ʻo e kuonga ko eni, ko e fai papitaiso ia ko e Mīsaia, ko e tokotaha pē ia ko e palōfita, ko e tokotaha ko ʻIlaisiā, pe ko e Mīsaia hoko mai mei he ʻOtua, ko e hā e ʻuhinga? Matamata pē Sione Papitaiso ko ha Mīsaia, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke tala mai ʻoku ʻikai ko ha Mīsaia koe, ʻoku ʻikai ko ha palōfita koe, ko koe ko e leʻo pē ʻoku kalanga, ko e hā ʻoku ke fai papitaiso ai? Ē, ko e kau tufunga lao ia. Meʻa ke fakamahino kia kitautolu heni. ʻAi leva kae kehe, tali leva Sione ia ʻi he veesi 26 pea mo e veesi 27, pehē Sione. Tali pē ʻa Sione kiate kinautolu pehē, ko au ʻoku ou papitaiso vai. ʻOku tuʻu ʻi homou lotolotonga ʻa ha tokotaha ʻoku ʻikai te mou ʻilo ki ai. ʻOku muimui mai ia ko e tokotaha ʻoku ʻikai te u taau ke vete ʻa e nonoʻo hono topuvaʻe. Ē? Meʻa ko e ʻuhinga, ko e fakamatala, ko e tali ko ē ʻa Sione, ko au ia ʻoku ou papitaiso vai pē au. Neongo ʻoku ʻikai ko he palōfita au, neongo ʻoku ʻikai ko ʻIlaisiā au, pe ko ha Mīsaia, ka ʻoku ou papitaiso vai he ʻoku ou talateu pē au, ʻoku ou fakamelomelo pē au ki he tokotaha ʻoku tuʻu homou lotolotonga. Manatuʻi foki ko e talanoa eni ʻi he veʻe vai Sioatani ē naʻe fai ʻi tuʻa Pētani, naʻe fai ai e fai papitaiso ʻa Sione. ʻOku lolotonga tuʻu haʻo e kakai, ʻoku ʻafio ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ē? Pehē ko ē he fehuʻi e kau Fālesi, ka ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke fai papitaiso ai? ʻAi ko e nofo fakatokāteline, nofo ke, ko hai koe ke hā ho mafai ke fai ai ʻa e papitaiso. Manatuʻi ʻoku nau nofo fakakaukau ko ʻenau papitaiso ko eni, papitaiso Laumālie, fai hake he ivi, ko e haʻu e Mīsaia, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, fai ia ʻi Laumālie, tangi ʻi Sione, ʻikai, ko au ia. Hangē ko e tali naʻe fai, e fakamatala naʻe fai ʻe Sione, he ʻaposetolo Sione, haʻana e kosipeli, he ngaahi veesi muʻa naʻa tau tau 6 ki he 8. ʻOku haʻu ʻa Sione ke fakamatala e maama, ka ʻoku ʻikai ko e maama ia. Ko ʻene haʻu ke fai e papitaiso mo e ngaahi nāunau mo e malanga kātoa ko ia, ka ʻoku ʻikai papitaiso vai pē ia. ʻOku ʻikai ko e papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku hoko mai ia pea mo e tokotaha ko eni ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ē? Pea ko e unique ia e hoko mai ʻa Sīsū. Unique ia, meʻa ke mahulu, tā meʻa ke tau malangaʻi kau malanga. Meʻa ke mahulu e hoko mai ʻa Sīsū. Hoko mai ʻa Sīsū, ʻikai ke hoko mai ko hotau kakano. ʻIkai ke toe hoko mai ki heʻetau matelie, ʻosi fai kotoa e kau palōfita, kau ʻa Sione Papitaiso. Papitaiso vai kitautolu, fakamolemole angahala, talanoa ki ai ʻa Maʻake. Hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ia ke fakatau kitautolu, fakahato hotau laumālie. Hoko mai ki loto, ki hotau laumālie. Heʻikai ke lava ai ha palōfita. Heʻikai lava ha Mīsaia. Heʻikai lava ia ha taha he lalolangí ni ke ne hanga ʻo fakamoʻui hotau ngaahi angahala, mo fakamoʻui hotau ngaahi loto mo hotau ngaahi laumālie. Ngata pē he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA eni ʻoku hoko mai ʻa Sīsū ia ke papitaiso. Ē? Lava pē ke tau fai ʻetau toe papitaiso vai, fai pē he kau faifekau, tau fai fakataipe kotoa, meʻa lelei kotoa pē tau fakahoko pē tau toe ʻaho ni. Fai pē he kau palōfita, fai pē tautolu kau taulaʻeiki, kau tangataʻeiki fai, ʻo tau fai pē tau toe papitaiso vai, ko e fakaato, pe ko e fakataipe ʻo e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū ʻi hotau kuonga ni, he taʻu ʻe 2000 kuo hili, e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū he funga ʻo e kolosi, foaki hono sino, foaki pea mo hono taʻataʻa. Ē? ʻIkai ke, ko e mālie ia e talanoa, ʻikai ke ngata ai. ʻOku ne hanga ʻo fakaʻilo mai kiate kitautolu meʻa lelei ke tau fai ʻa e papitaiso, neongo hangē ko ʻenau ʻetau ngaahi ako Tohi Tapu kimuʻa, ʻoku fai e ngaahi fakafekiki he ʻaho ni, pe he faʻahinga ia ko e papitaiso vai, mo e vai lahi, mo e vai siʻi, neongo ʻoku lea pē ia e folofola. Tau fakamahino he ngaahi meʻa pē, pe vai lahi, pe vai siʻi, ka ko e vai ko ia ko e fakataipe pē ʻo e hoko mai e papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e papitaiso mahuʻinga taha ʻoku hoko mai mo Sīsū. ʻE fai ia he tui, ʻe fai ia heʻetau lotu, ʻe fai ia heʻetau nofo ki he ʻEiki. Meʻa ki loto ki hotau laumālie. Ko e papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni ia ʻoku hoko mai mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e tali ia naʻe fai ʻe Sione ki he kāinga ko eni, ki he kau Fālesi ko eni. Ē? Nau feinga ke ʻeke ʻa e ʻuhinga fai hoʻo papitaiso. ʻUhinga pē ko e hā hoʻo mafai ko ia. Ko e palōfita koe, ko ena kuo ʻosi tala mai ko ʻIlaisiā koe pe ko e palōfita. Talaange ʻe Sione, ʻio, moʻoni ia. Ko e papitaiso vai pē au. Ka ko e papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo e tokotaha ia ʻoku tutuʻu ʻi homou lotolotonga. ʻIkai ke taau au ke vete e noʻo hono sū, pea ʻikai ke taau au ke papitaiso. Neongo ne iku pē ʻo hanga ʻe Sione ʻo papitaiso ʻa Sīsū ʻi he fekau naʻe talaange ʻe Sīsū. Pea Sione, kuo pau ke ke papitaiso koe ʻo fakatatau ki he fakahinohino mo e tala ʻoku fai he folofola. Nē? ʻIkai ke ko e ngaahi talanoa kimui ka nofo ʻetau fakamamafa ki ai. Pea ko e veesi 28, naʻe hoko e ngaahi meʻa ni ʻi Pētani, tuʻa Soatani. Ko e potu naʻe nofo ai ʻa Sione ʻi heʻene fai papitaiso. Nē? Ko e kiʻi foʻi fakamatala eni ki he location, geography, nē? Ko e fakamatala eni ki he location, pea ʻoku mahuʻinga. Ngaahi meʻa ko eni naʻe hoko ʻi Pētani, tuʻa Soatani, ko e potu ia naʻe nofo ai Sione. Tuʻa Soatani ia ko e kiʻi potu vao ko Pētani ia ko e kolo tukuʻuta. Nē? Naʻe nofo ai Sione ʻi heʻene fai papitaiso. Tau fakatokangaʻi ai, pea te tau fakafoki ki he Fuakava Motuʻa, ko e feituʻu eni ko e Kilikali eni. Nē? Ko e matāfanga eni ko e, manatuʻi foki ko e ʻAlapa ʻo Moape mei he tafaʻaki ʻe taha mei Moape ia mo ʻĪtome. Kolosi mai leva ʻi Vaitafe Soatani ʻo hake hake leva. He feituʻu eni ʻoku ui he Fuakava Motuʻa ʻi he tohi Teutalōnome ko Kilikali. Feituʻu eni naʻe toe fai ai hono toe fakamanatu e lao, tohi Teutalōnome. Naʻe toe fai ai hono toe lau e lao, pea fakanofo ai mo Sōsiua ke nau hoko atu. ʻIkai ke tau, ko e kau he feituʻu mahuʻinga ʻaupito ia. Very unique locations for the Israelite, ki he kakai ʻIsileli. Nē? Feituʻu eni ʻoku talanoa ki ai naʻa nau toe fakafoʻou, naʻa nau toe tukupā, talanoa ki ai e punake, naʻa nau toe fuakava. Nē? Feituʻu eni naʻe ngāue ai ʻa Sione. Ke toe fakamanatu, pea ke fakamanatu ki he kakai ʻIsileli. Ko e leʻo ʻoku kalanga toafa, ʻoku fakaholoki ʻa e tafungofunga, tanu ʻa e luoluo, fakatonutonu ʻa e hala, fakatomala, he ko e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Feituʻu pē eni naʻe toe haʻu ʻo kamata ai ʻa e journey, kamata ai e ministry ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, Kilikali ia. Tuʻa Vaitafe Soatani ia, papitaiso ai, fakamanatu ai, fakahinohino ki he kau Fālesi mo e kau Līvaite mo e kau taulaʻeiki. Ko au ko e papitaiso vai, Sione Papitaiso, ko e tokotaha ko ē ʻoku hoko mai, ko e tokotaha mahuʻinga ia. Ko e tokotaha, ko e key person ia. ʻOku hoko mai, ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻi heni ai, ko Sione Papitaiso. Ke hoko mai ʻa e tokotaha ko ē te ne papitaiso kitautolu ia ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. He ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e hā leva hono mahuʻinga ʻo e papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni? Papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni, heʻikai ke tuʻu ha taha ia ʻi he maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e tokotaha pē ʻoku fakamāʻoniʻoni, tokotaha pē ʻoku nofo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e tokotaha pē kuo fanauʻi foʻou, kuo papitaiso ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e tokotaha pē te ne mamata, pe sio taʻepūlou ki he ʻOtua, e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ē? ʻIkai ke u tui ko e fekau lelei pē ia talanoa e ʻaho ni, maʻa kitautolu, nānā fake atu ai ke tau ʻunuʻunu atu ki he ofi ko eni ʻa e fakamanatu e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he ʻaho ʻo e Kilisimasi, ʻoku tau fakamanatu ai. Meʻa ke tau mahuʻinga kitautolu ko Jesus is the reasons of the Christmas. Ē? Ko e ʻuhinga ia, ko e meʻa lelei pē e ngaahi meʻaʻofa, tau feohi fakafāmili, ka ko e ʻuhinga ko e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e hā leva ʻene unique? He ko e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi fakatatau kia Sione Papitaiso. ʻOku hoko mai ia ki hotau laumālie. Hoko mai ia ki loto. Ko ia hoko mai ʻa Sīsū ke te fakatokangaʻi pē kita e ngaahi kosipeli, mole taimi ʻe toe fakamatala ʻa Sīsū ia ki ha ngaahi meʻa kakano mo e ngaahi meʻa fakatuʻasino. Meʻa kotoa pē ne hoko mai ke fanauʻi kitautolu, ke papitaiso kitautolu. Ko ʻene kaveinga ngāue hangē ko e ʻosi tala mai ʻe Sione. Ke papitaiso kitautolu ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni, ka tau taau pea mo e nofo ʻo langi. Papitaiso fēfē? ʻAki ʻetau tui ki heʻene pekia pea mo e toetuʻu. Talanoa ki ai ʻa Paula ʻia Loma vahe 10. Tui ki ai. Lea ʻaki ho ngutu, hūfanga he fakatapu, tui ki ai ho loto, kuo ke moʻui koe. Tau moʻui kitautolu, kuo papitaiso kitautolu, kuo tau fanauʻi foʻou kitautolu ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea tokotaha pē ia, ʻe taau pea mo e nofo langi. Tokotaha pē ia ʻoku haohaoa pea maʻa pea maʻa, tala mai ʻoku ʻikai ke hū ha māʻoniʻoni ia ki hēvani. Ko e māʻoniʻoni, māʻoniʻoni ko e ʻuhinga ko ʻetau tui ki he pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Laumālie Māʻoniʻoni ia. Kae kehe, ʻoku ou tui pē ʻoku aʻu lelei atu ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ko eni mo e fakalotolahi kiate kitautolu, ofi atu pē ki he ngaahi ʻaho ʻo e Kilisimasi, mo e fakamanatu maʻu pē kiate kitautolu. Ko e ʻuhinga ia ʻetau fakamanatu maʻu pē ʻo e Kilisimasi ki he taʻu, ki he taʻu, ki he taʻu. Ko e ʻuhinga ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi maʻa hotau laumālie. Ka neongo kuo ʻosi hoko mai ʻa Sīsū ʻi he taʻu ʻe 2023 ʻo e ngaahi taʻu kuo tau situʻa tautolu mei ai. Ka ʻoku fakamanatu ʻe kitautolu, naʻe ʻosi hoko mai ʻo pekia ʻi hono sino mo hono taʻataʻa, tau tui ki ai, ko ia ia hotau Laumālie Māʻoniʻoni, fakafoʻou ʻa hotau loto. Fakamaʻa ʻaki hotau loto lau, pea ko e tonu ke tefitoʻanga e ngāue ʻa e siasi. Ngāue ʻa e Uēsiliana, ngāue ʻo hotau ngaahi fāmili, tau nofo ki hotau laumālie. Ko e kuonga eni e fakapapauʻi hotau laumālie, hotau loto. ʻOku ʻafio, ʻoku tau tui ki heʻene pekia pea mo e toetuʻu, ʻoku tau tali ʻene folofola, ʻoku tau fai hono finangalo, mei loto laumālie. ʻOku ʻikai ko ʻetau nofo feingaʻi e ngāue ʻa e siasi ke tau hanga fakatonutonu ʻa loto ʻaki ʻetau ngaahi ngāue, fola nima, uma ʻoku patu, mo e nima ʻoku ongosia, ko e, ʻio, meʻa lelei pē ke fai. Ka ko e fakatonutonu hotau laumālie, ʻo fai pē ʻaki ʻetau tui ki he pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea tau ngāngāue atu ai hanga ʻo fai, heʻetau pilikimi mei taimi ke tau aʻusia ki he taimi ni, tau sio ki he ʻamui atu, sio he fuʻu totongi. ʻOi, tangata, ʻoi, he kuo haʻu ʻa e pō. Maʻa hotau laumālie. Meʻa naʻe ʻuhinga ai fakamanatu mai ʻe Sione Papitaiso. Ko e vai pē ʻoku ou haʻu mo ia. ʻA manatuʻi, ko e tokotaha ko ē ʻoku muimui mai tuʻa, ko Sīsū Kalaisi ia. Ko ia te ne haʻu mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tauange ke tāpuekina kimoutolu, ʻa kitautolu e folofola ko eni, moutolu ʻoku ʻamanaki ke malangaʻi e folofola ko eni, pea tautolu mo tau fanongo pē mo fakalaulauloto ki ai, tokonia ʻetau moʻui, mahuʻinga ʻaupito ʻosi ange ʻa e Tohi Tapu ko eni, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻikai ke ngalo kotoa ka ke manatuʻi pē. ʻUhinga e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi maʻa hoku laumālie. Fakahā vahe 3 veesi 20. Ko eni ʻoku ou tuʻu he matapā ʻo tukituki. Kapau ʻe fanongo ha taha ki hoku leʻo pea ke ne toʻo e matapā. Toʻo, ʻuhinga ko hotau laumālie, ko e haʻu ʻa Sīsū ko hotau laumālie. Pea te u hū ki loto, te u kai ʻo mohe mo e tokotaha ko ia, pea te ne kai ʻo mohe. Feohi ʻa e laumālie, feohi mo Sīsū. Meʻa ke tau fakapapauʻi kau Uēsiliana, kau Kalisitiane he ʻaho ni. Kuo fakaʻatā nai hotau laumālie? Naʻa ʻoku tau fai pē ʻetau malangaʻi, naʻa ʻoku tau ō pē ʻo aʻu ʻo faifekau, ka ʻoku teʻeki pē ke fakaava hotau loto mo hotau laumālie tautolu ke hāʻele pea tāpanekale ʻa Sīsū. Naʻa ʻoku tau potopotoʻi mautolu ko eni kau faiako Tohi Tapu, hangē ko eni ko e kau Fālesi, naʻa ʻoku mau potopotoʻi pē he malangaʻi mo e ako e Tohi Tapu, ka ʻoku teʻeki pē ke fakaava, ʻoku teʻeki ke ngāue ʻa Sīsū ʻi ho loto, homau laumālie. ʻOku mau kei papitaiso vai holo pē mautolu. Ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ko ē ke mahu, ko e mahuʻinga ia e potu folofola ko eni mo hono malangaʻi. Loto, inward, hotau ngaahi laumālie. Pea ko e meʻa ke tau ʻaho ni, ʻi moutolu kau talavou, kau finemui, te hala fononga te moʻui he vaʻa hala faingataʻa, laumālie ka tonu hoto laumālie, tonu ho kahaʻu, tonu e meʻa kotoa pē. Ko e hā e meʻa ʻoku tonu hoto laumālie, he ʻoku te tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tali ʻene folofola, ʻafio ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi hoto loto mo hoto laumālie. Pea hanga leva he Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku tau feohi tuʻumaʻu he ʻaho ni. Talanoa ki ai e punake, e mana e feohi, tupu he laumālie. Ko ʻetau feohi ko ē ʻoku tau fai, tonu ke tupu he laumālie. Feohi ʻoku tuʻuloa. Feohi ʻoku tolonga. Feohi ʻoku iku ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. Tupu ia he hā? Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO ia ʻoku ne ngāue ʻi hotau ngaahi ʻaho ni. Fakalotolahi kiate kitautolu, siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, fakafua mai ʻetau ngaahi fatongia mei ʻapi na, ʻa siʻetau kau toulekeleka, mo siʻi fanongo mai pē mei ʻapi. Tāpuaki, fakatonutonu hoto laumālie. Ko koe ʻoku ke fanongo mai, aʻu ʻete moʻui, ka tuʻunga ʻete moʻui, kuo ofi mai ʻa mate, mo e hala fononga, ko e ʻuhinga ko e mahakiʻia fakaesino. Mole hoto toe taimi kita ke te nofo sio ki hoto kakano mo e matelia, fakatonutonu hoto laumālie. He ko e ʻuhinga naʻe hoko mai ʻa Sīsū, ke fakatonua ho laumālie, pea ke taau pea mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ē? Tāpuaki maʻa kimoutolu kotoa pē, tautolu tau fanongoa e folofola ko eni, fakalotolahi ia. Hoko mai ʻa Sīsū ko e Kilisimasi maʻa hotau laumālie ke tau taau ai mo e nofo langi. Fakafetaʻi ʻEiki he folofola ko eni ʻoku mau fanongoa, fakalotolahi ia maʻa kimautolu kotoa pē, fanongo mai he ope, fakalotolahi ia maʻa, ko e hoko mai ʻa Sīsū. ʻIkai ke mau kei papitaiso vai, ʻikai ke mau ʻi he kakano mo e matelie. ʻOku ke hoko mai ke papitaiso kimautolu ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻio, naʻa ke papitaiso kimautolu ʻo hake ki he funga ʻo e kolosi. Foaki ho sino mo hoʻo taʻataʻa. Ke mau lava ʻo tui ki ai, pea mau ʻapaʻapangofua ʻemau feohi mo e ʻAfiona. Pea taau, pea mau lau he kau, pea mau kau he lau. ʻO kapau te mau tui ki ho taʻataʻa pea mo hoʻo sino naʻe foaki he funga ʻo e kolosi, te mau taau kimautolu pea mo e nofo langi. Tāpuekina kinautolu ʻoku nau fanongo mai mei pilīsone na, kinautolu ʻi falemahaki na, siʻi kau toka vaivai, siʻi ngaahi tamai ē, ngaahi faʻē, fakafua ngaahi fatongia, siʻemau fānau, kau talavou mo e finemui. Tāpuaki siʻi kau taki lotu, kau faifekau, ʻa kinautolu ʻoku malangaʻi ʻa e kosipeli, fai moʻoni, fai moʻoni ʻemau ngāue fai, ʻikai ke mau kei papitaiso vai, ka mau fakataha pea mo Sione Papitaiso. ʻIo, ko Sīsū Kalaisi ʻoku ne hoko mai ke papitaiso homau Laumālie Māʻoniʻoni, ke mau taau pea mo e nofo he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo ʻiate kimautolu mei he ʻaho ni, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.